Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Lugaa Sou 16 zaang, yiem 19 yiemc mingh taux 31 yiemc. Lugaa Sou 16 zaang, yiem 19 yiemc mingh taux 31 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Maaih dauh domh butv-zoih mienh zuqv ciou zuqv dunx nyei lui-houx hnangv, hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh haic. Aengx maaih dauh ndortv naanc mienh, mbuox heuc Laa^saa^latv, butv faang butv laaix buangv nzengc yietc sin. Mienh zanc-zanc dorh ninh mingh taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, zuov hnaangx-hmeiv ndortv nyanc, juv yaac daaih mbiex ninh nyei faang. Zoux gau, naaiv dauh ndortv naanc mienh daic mi'aqv. Fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh nyei ong-taaix-ngaeqv Apc^laa^ham yiem. Butv-zoih mienh yaac daic mi'aqv, biopv jienv. Ninh mingh yiem yiemh gen zuqc diev mun diev kouv. Ninh ziouc cau hmien buatc Apc^laa^ham yiem go nyei, yaac buatc Laa^saa^latv caux Apc^laa^ham yiem wuov. Ninh ziouc heuc Apc^laa^ham, Ong aah! Tov korv-lienh yie, mbuox Laa^saa^latv daaih longc buoz-ndoqv coqv wuom daaih ndiepv yie nyei mbietc laangh deix, weic zuqc yiem naaiv douz buov jienv yie mun haic, kouv haic. Apc^laa^ham dau ninh, Fun aac, meih oix zuqc jangx taux meih yiem seix zaangc wuov zanc meih nyungc-nyungc yaac duqv longx haic. Laa^saa^latv yaac kungx duqv waaic nyei hnangv. Ih zanc Laa^saa^latv duqv longx, njien-youh haic aqv. Daaux nzuonx meih ih zanc zuqc siouc kouv, corc aengx maaih nyungc. Maaih diuh domh zuonx maanc zungx ndo nqaeqv jienv. Haaix dauh yiem naaiv bung oix jiex meih mbuo wuov bung, jiex maiv duqv. Haaix dauh yiem wuov bung oix jiex yie mbuo naaiv bung yaac jiex maiv duqv. Butv-zoih mienh aengx gorngv, Ong aac, wuov nyungc tov meih paaiv Laa^saa^latv mingh taux yie nyei die nyei biauv. Yie corc maaih biaa muoz-dorn yiem wuov. Tov bun Laa^saa^latv mingh kuinx ninh mbuo maiv dungx daaih naaiv siouc kouv nyei dorngx. Apc^laa^ham dau, Ninh mbuo zungv maaih Mose caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou niaa. Meih nyei muoz-doic oix zuqc muangx ninh mbuo nyei waac. Butv-zoih mienh aengx dau Apc^laa^ham, Ong aac, mbuoqc naaiv maiv gaux. Se gorngv maaih laanh mienh daic mingh aengx nangh daaih mingh taux yie nyei muoz-doic wuov, muoz-doic zungv oix goiv hnyouv guangc zuiz. Apc^laa^ham gorngv, Se gorngv ninh mbuo maiv muangx Mose caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei waac nor, maiv gunv maaih laanh mienh daic mingh aengx nangh daaih, ninh mbuo yaac maiv muangx lorqc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Yiem ih hnoi mbuo juangc jienv corngh hnamv naaiv douc Ging-Sou, se gorngv taux Laa^saa^latv caux yietc dauh butv-zoih mienh nyei jauv-louc. Hnamv nyei mienh muoz, maaih joux waac hnangv naaiv gorngv, Zinh nyaanh haih maaiz duqv coux nzueic bueix, mv baac maiv haih maaiz duqv njormh kuv. Zinh nyaanh haih maaiz duqv ndie, mv baac maiv haih maaiz duqv maengc. Zinh nyaanh haih maaiz duqv biauv nzueic, mv baac maiv haih maaiz duqv biauv nyuoz njien-youh baengh orn. Zinh nyaanh haih maaiz duqv orqv sin, mv baac maiv haih maaiz duqv lingh wuonh. Za'gengh hnangv naaic nyei, yiem seix zaangc yietc nzengc mienh hnamv gorngv, butv-zoih se biux mengh duqv fuqv caux njien-youh. Aengx maaih jomc kouv gan naanh se zuqc zioux, zuqc dingc zuiz nyei mienh. Mv baac ih hnoi mbuo juangc jienv corngh naaiv douc Ging-Sou, Ziouv nyei waac bun mbuo buatc maiv hnangv bouh tong mienh buatc. Weic zuqc ei bouh tong mienh buatc, wuov dauh butv-zoih mienh se benx kuv mienh, benx duqv fuqv duqv loqc nyei mienh. Se gorngv ginv zoux, ginv ziangh, mbuo haaix dauh mbuo yaac oix zoux wuov dauh butv-zoih mienh, oix ziangh hnangv wuov dauh butv-zoih mienh ziangh nor. Aengx maaih Laa^saa^latv, se yietc dauh benx ndortv naanc nyei mienh, benx butv faang butv laaix buangv nzengc yietc sin, kungx mingh nzaaux mienh nyei hnaangx-ndortv nyanc. Gorngv heuc mbuo ginv zoux, ginv ziangh hnangv Laa^saa^latv nor, yie sienx gorngv maiv maaih haaix dauh oix ginv zoux fai ginv ziangh hnangv Laa^saa^latv. Daaux nzuonx, se gorngv mbuo mangc mingh gauh jangv, mangc mingh gauh ndaauv, taux jiex seix mingh nyei ziangh hoc, mbuo buatc Laa^saa^latv duqv longx, aengx maaih wuov dauh butv-zoih mienh zuqc siouc kouv. Dongh yiem naaiv douc ziangh hoc Laa^saa^latv duqv longx se yietc liuz duqv longx, aengx maaih wuov dauh butv-zoih mienh zuqc siouc kouv se yietc liuz nyei zuqc siouc kouv. Mbuo maiv hiuv duqv Laa^saa^latv dongh ziangh yiem seix zaangc, benx ndortv naanc mienh, benx butv faang butv laaix nyei mienh, zuqc mingh tov nyanc liuz siouc kouv hnangv naaic mbu'ziex hnyangx. Mbuo yaac maiv hiuv duqv wuov dauh butv-zoih mienh yiem seix zaangc zuqv ciouh zuqv dunc, hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh duqv ndongc haaix lauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo siouc kouv dangh baav liuz mbuo tiuv duqv yietc liuz nyei njien-youh, yie sienx gorngv haaix dauh yaac oix siouc kouv. Daaux nzuonx, se gorngv duqv dangh baav nyei njien-youh liuz yietc liuz yietc seix nyei zuqc siouc kouv nor, yie sienx gorngv maiv maaih haaix dauh oix duqv dongh dangh baav nyei njien-youh. Naaiv benx i norm fangx zeiv bun taux i nyungc maengc, se Laa^saa^latv caux wuov dauh butv-zoih mienh aqv. Gorngv taux naaiv, yie sienx gorngv se gorngv mbuo mangc mingh go, mangc mingh ndaauv, mangc mingh jangv nor, yiem Laa^saa^latv nyei maengc caux wuov dauh butv-zoih mienh nyei maengc, ih zanc ei mbuo ginv, yie sienx gorngv haaix dauh yaac oix ginv ziangh hnangv Laa^saa^latv nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv Yesu oix zorqv naaiv deix i dauh mienh nyei maengc zoux nyungc zeiv, njaaux taux sai-gorx mbuo yaac gorngv bun Faa^laa^si Mienh buatc. Yiem naaiv baamh gen maaih i yiemc mienh se butv-zoih mienh caux mienh jomc mienh. Mangc gaax oix zuqc hnangv haaix nor ziangh. Maaih deix yiem naaiv seix zaangc benx butv-zoih mienh nyei, mv baac yiem lingh wuonh wuov bung jomc haic. Hnangv naaic mingh taux wuov bung ziouc maiv duqv siouc yietc aax haaix nyungc. Daaux nzuonx, maaih deix yiem naaiv seix zaangc benx mienh jomc mienh, mv baac sienx Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, lingh wuonh benx butv-zoih mienh, mingh taux wuov bung ziouc duqv siouc njien-youh nyei dorngx. Naaiv deix waac, naaiv nyungc eix leiz yaac maiv zeiz kungx bun taux sai-gorx caux Faa^laa^si Mienh hnangv. Yaac fih hnangv nyei njaaux taux mbuo ih jaax hnoi dongh yietc zungv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Mangc gaax, mbuo funx yiem naaiv seix zaangc gauh longc jienv nqa'haav hingv wuov seix fai? Se gorngv yie caux meih, mbuo funx nqa'haav hingv gauh longc jienv jiex. Hnangv naaic, mangc gaax mbuo nyei lingh wuonh benx butv zoih nyei fai? Se gorngv gaengh butv nor, gaanv gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou njaaux nyei waac, yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv naaic, mbuo nyei lingh wuonh ziouc hlo faaux benx domh mienh. Hnangv naaic, mbuo nyei lingh wuonh ziouc butv zoih. Sienx gorngv mbuo jiex seix mingh, mbuo ziouc duqv siouc njien-youh nyei dorngx hnangv Laa^saa^latv duqv siouc nor. Yiem naaiv douc Ging-Sou, Ziouv nyei waac maaih camv nyungc eix leiz njaaux taux mbuo. Da'yietv, se Ziouv Tin-Hungh maiv la'kuqv mienh jomc mienh. Laa^saa^latv se yietc dauh mienh jomc mienh, butv faang butv laaix, zueiz jienv butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, zuov hnaangx-hmeiv ndortv cingx daaih duqv nyanc. Maiv maaih haaix dauh buatc Laa^saa^latv maaih jaax-zinh. Yiem 21 yiemc, Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv gorngv, maaih juv daaih mbiec Laa^saa^latv butv faang nyei dorngx. Hnangv naaic, se gorngv taux ziangh hoc nyanc hnaangx, Laa^saa^latv benx laih hlopv nyei mienh. Taux ziangh hoc nyanc hnaangx, se gorngv maaih Laa^saa^latv yiem jienv dieh ndiev nor, ziangh mbomx mienh fai ziangh dieh mienh nyanc hnaangx zungv maiv kuv aqv. Hnangv naaic, yie sienx gorngv haaix dauh yaac mangc Laa^saa^latv maiv diev. Mv baac mbuo mouz laanh mienh, mbuo nyei lingh wuonh maaih jaax-zinh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv gunv mbuo nyei sin-seix ziangh yiem naaiv baamh gen benx yietc dauh dunh yunh nyei mienh fai waaic fangx nyei mienh, maiv longc jienv. Longc jienv jiex se wuov dauh mienh nyei lingh wuonh duqv hiuv duqv sienx kaux Tin-Hungh nyei fai. Setv mueiz ninh nyei lingh wuonh mingh yiem nyei dorngx se haaix norm dorngx, tin-dorngh fai deic nyuoqc, naaiv norm dorngx se gauh longc jienv jiex. Laa^saa^latv naaiv norm mbuox nyei eix leiz se Ziouv Tin-Hungh tengx. Za'gengh hnangv naaiv nyungc eix leiz aqv. Ziouv Tin-Hungh tengx Laa^saa^latv, bun ninh jiex seix liuz, ninh duqv mingh caux Apc^laa^ham yiem nyei dorngx, duqv yiem njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Naaiv yietc zungv se Ziouv Tin-Hungh tengx Laa^saa^latv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc mbuo ziangh yiem jienv naaiv seix zaangc, nzunc baav mienh haih ki mbuo, mienh haih daanh mbuo, mienh haih mangc piex mbuo, weic zuqc mbuo benx mienh jomc mienh, weic zuqc mbuo maaih baengc yiem sin, zoux maiv duqv haaix nyungc. Fai maaih deix weic sienx Ziouv nyei jauv zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh gorngv waac caux zoux sic hoic. Mv baac mbuo sienx Ziouv daaih mbuo oix zuqc hiuv, fai mbuo muangx naaiv nzunc dienx taaih liuz mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, Ziouv Tin-Hungh, dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh haih siemv mbuo nyei orqv sin caux lingh wuonh nyei Ziouv, maiv mangc piex mbuo, maiv mangc zanc mbuo. Zungv funx mbuo maaih jaax-zinh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac maaih za'eix longx haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei lingh wuonh. Da'nyeic nyungc jaaix haic nyei eix leiz mbuo haih duqv hoqc yiem naaiv douc Ging-Sou, se mbuo mouz dauh mienh nyei jaax-zinh maiv zeiz yiem zinh nyaanh, maiv zeiz yiem mengh dauh mengh hoc yiem naaiv baamh gen. Se mbuo mouz dauh mienh nyei jaax-zinh longc jienv jiex se mbuo hnangv haaix nor caux Ziouv Tin-Hungh. Dongh mbuo doqc jiex daaih naaiv douc Ging-Sou naaiv dauh butv-zoih mienh, zuqv ciouh zuqv dunc, hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh haic. Nyungc-nyungc maaih nzoih weic zuqc ninh butv zoih, mv baac maaih yietc nyungc ninh maiv maaih, se weic zuqc naaiv dauh butv-zoih mienh maiv maaih Ziouv. Aengx maaih Laa^saa^latv. Yiem naaiv baamh gen hnamv daaih ninh maiv maaih haaix nyungc aqv. Ninh sin zaangc zungv aengx zuqc baengc daaih hoic jienv ninh. Mv baac ninh maaih Ziouv. Jiex seix liuz, fin-mienh dorh mingh caux Apc^laa^ham yiem nyei dorngx, se dongh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Naaiv bun mbuo buatc taux zinh nyaanh yiem naaiv baamh gen nyei weic duqv mienh taaih, ninh kungx maaih jaax-zinh dangh baav mbuo ziangh yiem jienv naaiv seix zaangc hnangv. Dongh mbuo jiex seix liuz, dongh mbuo maaih nyei yietc zungv nyungc-nyungc maiv tengx duqv yietc nyungc mbuo. Cuotv liuz, mbuo oix zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh, dongh haih tengx mbuo yiem naaiv seix taux nqa'haav hingv wuov seix. Weic naaiv, Ziouv Yesu mengh mengh nyei gorngv yiem Maako Sou 8 zaang 36 yiemc, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Ninh maaih nyei haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Hnamv nyei mienh muoz, naaiv kuinx taux mbuo, mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc za'gengh nangv haic. Weic naaiv, maiv dungx weic dangh baav nyei maengc, weic dangh baav nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen, siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. Daaux nzuonx, oix zuqc weic ganh yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh, siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex sioux yaac maiv haih jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc daaih nimc. Weic naaiv, mbuo maiv zeiz kungx lorz zinh nyaanh daaih zorng mbuo nyei sin, bun mbuo nyei sin maaih jaax-zinh. Mbuo maiv zeiz lorz naaiv baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc daaih zorng bun mbuo nyei sin maaih jaax-zinh yiem naaiv baamh gen. Mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo zungv maiv maaih yietc deix jaax-zinh. Daaux nzuonx, oix zuqc caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, weic bun mbuo duqv borqv, duqv nangx jienv maaih jaax-zinh jiex nyei gorn-ndoqv, se Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo maaih nyei jaax-zinh, bun mbuo maaih nyei mengh dauh mengh hoc yietc liuz maiv goiv yienc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix tengx mbuo beu goux jienv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv jienv Ziouv nyei waac mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuc nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Maaih jaax-zinh nyei fai? 169 nzunc naaiv. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daaih, maaih jaax-zinh nyei fai? Qiemx nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei qiex daaih, maaih jaax-zinh nyei fai? Qiemx caux nyaanh dongh meih maiv camv, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daic, maaih jaax-zinh nyei fai? Qiemx nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei qiex daaih, maaih jaax-zinh nyei fai? Jiem caux nyaanh dongh meih maiv caux, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc. Da'faam nyungc kuv eix leiz mbuo duqv hoqc yiem naaiv douc Ging-Sou, se mbuo ziangh jienv yiem naaiv seix zaangc seix dangh baav, dongh mbuo nyei lingh wuonh se yietc liuz. Maiv gunv mbuo benx butv-zoih mienh hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv dauh butv-zoih mienh, fai mbuo jomc kouv aengx butv baengc hnangv naaiv dauh Laa^saa^latv, mv baac maaih yietc nyungc zuov jienv mbuo se zuqc daic. Naaiv dauh mienh butv-zoih mienh zuqc daic, mienh dorh mingh biopv jienv. Maaih Laa^saa^latv zuqc daic, fin-mienh dorh mingh caux ninh nyei ong-taaix-ngaeqv, Apc^laa^ham, yiem. Yietc zungv zuqc mingh yiem yiemh gen nzengc, mv baac yiem jienv yiemh gen nyei dorngx maaih zuqc kouv nyei dorngx caux maaih duqv njien-youh nyei dorngx. Apc^laa^ham caux Laa^saa^latv duqv yiem jienv njien-youh dorngx, aengx maaih wuov dauh butv-zoih mienh zuqc yiem jienv zuqc siouc kouv diev mun nyei dorngx. Butv-zoih mienh cau hmien mangc, ziouc buatc Laa^saa^latv caux Apc^laa^ham yiem wuov. Ninh ziouc heuc Apc^laa^ham, Ong aac, tov korv-lienh yie, mbuox Laa^saa^latv daaih longc buoz-ndoqv coqv wuom daaih ndiepv yie nyei mbietc laangh deix, weic zuqc yie yiem naaiv douz buov jienv yie mun haic, kouv haic. Apc^laa^ham dau ninh, Fun aac, meih oix zuqc jangx taux meih yiem seix zaangc wuov zanc meih nyungc-nyungc duqv longx haic. Laa^saa^latv yaac kungx duqv waaic nyei hnangv. Ih zanc Laa^saa^latv duqv longx, njien-youh haic aqv. Daaux nzuonx, meih ih zanc zuqc siouc kouv. Naaiv njaaux taux mbuo, maiv gunv mbuo jomc kouv fai butv zoih, maaih yietc nyungc zien nyei zuov jienv mbuo wuov ndaangc maengx, se zuqc daic nyei ziangh hoc zuov jienv mbuo. Weic naaiv, se gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo duqv benx butv-zoih mienh, mbuo duqv nyungc-nyungc maaih mbienc nyei, tov mbuo maiv dungx siouc weic mbuo ganh, mv baac oix zuqc maaih buonc nzie mienh jomc mienh, tengx ndortv naanc nyei mienh, longc jienv jiex sienx Ziouv, hiuv taux Ziouv, maaih buonc nyei tengx taux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, bun Ziouv nyei kuv fienx siepv-siepv nyei duqv zunh cuotv bun camv mienh duqv hiuv, duqv sienx, duqv njoux. Yaac maiv dungx yiem hnyouv hnamv gorngv, Yie benx butv-zoih mienh, yie gauh longc jienv, yie gauh maaih jaax-zinh. Yaac maiv dungx yiem hnyouv hnamv gorngv, Yie maaih nyei zinh nyaanh haih maaiz duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Yietc nzengc mienh yietv butv zoih, maaih zinh maaih nyaanh liuz, mienh gauh maiv qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou nqaengc jiex mbuo duqv buatc naaiv dauh butv-zoih mienh, caux yiem Matv^taai Sou 19 zaang, Maako Sou da'10 zaang, Lugaa Sou 18 zaang gorngv taux butv-zoih nyei mienh lunx mienh. Ninh daaih lorz Ziouv Yesu. Ziouv Yesu heuc ninh oix zuqc maaic dongh ninh maaih nyei bun mienh jomc mienh. Ninh ziouc haiz hnyouv maiv njien-youh yietc deix, ninh ziouc leih nqoi Ziouv Yesu mi'aqv. Yiem Ging-Sou fiev jienv gorngv, yiem mingh ndaangc nyei mienh maaih ziex dauh nyei nyungc zeiv, ninh mbuo butv zoih, ninh mbuo duqv zoux hlo, mv baac ninh mbuo qiemx Ziouv, ninh mbuo maiv la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Nqaengc jiex mbuo buatc maaih Enokv, maaih Noyaa, maaih Apc^laa^ham, maaih Ndaawitv, maaih Saa^lo^morn, caux maaih camv nyei mv baac mbuo maiv haih saauv duqv nzengc yiem naaiv. Ninh mbuo benx butv zoih mienh, ninh mbuo yaac duqv zoux hlo nyei mienh, mv baac ninh mbuo hiuv taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, yaac qiemx zuqc Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv goux ninh mbuo. Ziouv nyei waac ih hnoi yaac fih hnangv nyei orn hnyouv taux jomc nyei mienh, dongh mbuo benx maaih baengc nyei mienh. Mbuo yaac maiv dungx nzauh jiex ndaangc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo ziangh jienv naaiv norm sin se yiem dangh baav hnangv. Longc jienv jiex mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv, tipv en bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo yiem naaiv baamh gen zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, zuov jienv haaix zanc mbuo naaiv norm sin jiex liuz, mbuo duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh dongh yiem. Wuov zanc mbuo ziouc biaux ndutv naaiv baamh gen kouv naanc nyei ziangh hoc, duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh njang-laangc orn-lorqc nyei guoqv. Hnangv naaic, jiex Laa^saa^latv caux naaiv dauh butv zoih mienh nyei maengc, Ziouv nyei waac njaaux taux mbuo, Ziouv maiv la'kuqv mienh jomc mienh. Da'nyeic se naaiv nor, mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh maiv zeiz yiem mbuo maaih zinh nyaanh, maiv zeiz yiem mbuo maaih mengh dauh mengh hoc yiem naaiv baamh gen duqv mienh taaih. Gauh maaih jaax-zinh jiex se mbuo nyei maengc duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'faam nyungc njaaux taux mbuo, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen se dangh baav hnangv, mbuo nyei lingh wuonh cingx daaih yietc liuz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh jomc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv hingh.